Hola a todos y bienvenidos a mi canal. Hoy les traigo una reseña del Cecotec Microondas Proclean 3030, un microondas de 700 vatios de potencia y 20 litros de capacidad, perfecto para cualquier cocina. Este microondas cuenta con un revestimiento Ready 2 Clean que facilita su limpieza, un diseño elegante en color negro con puerta full cristal y detalles metalizados, y la tecnología 3D Wave que garantiza una cocción uniforme de los alimentos. Además, tiene 6 niveles de funcionamiento, temporizador de hasta 30 minutos, modo descongelar y avisador acústico de final de cocción. Comparado con otros microondas similares, el Cecotec Proclean 3030 destaca por su diseño y funcionalidades a un precio asequible. Ahora, veamos lo que algunos usuarios satisfechos tienen que decir sobre este producto. Carmen nos cuenta que lleva más de 3 años usándolo sin ningún problema y está muy contenta con su funcionalidad y estética. Ángeles Zapata menciona que llegó un día antes de lo esperado y funciona perfectamente. Scoopy también está contento con su compra, destacando la facilidad de uso y su eficacia. Sin embargo, algunos usuarios como Luis y Pede señalan que los números del temporizador podrían ser más visibles y que preferirían un temporizador digital. En general, el Cecotec Microondas Proclean 3030 tiene una valoración media de 4,1 de 5 estrellas en Amazon, con más de 1133 valoraciones. En conclusión, este microondas es una excelente opción para aquellos que buscan un electrodoméstico funcional, elegante y a un precio razonable. Sus puntos fuertes son su diseño, facilidad de limpieza y tecnología 3D Wave, mientras que sus puntos débiles son la visibilidad de los números del temporizador y la falta de un temporizador digital. Si estás interesado en adquirir este microondas, no dudes en hacer clic en el enlace del producto en la descripción del vídeo para ser redirigido a la página de Amazon. Gracias por ver esta reseña y no olvides suscribirte a mi canal para más contenido como este. Hasta la próxima.